Al Mukarram Tuan Guru, Bapak Ibu yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Pertama, silaq yat barang bersyukur ojok Deside Allah dengan sama-sama melafazkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, ngiring baosin salawat salam tipaq baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pulih syafaat kelak yaumul akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, bulan mangkin niki adalah bulan yang sangat mulia. Bulan napi aran mangkin? Bulan Sya'ban. Tesebut endah, teparan endah siq dengan toaq aran bulan Roah. Kembe gen tekene bulan Roah, sengaq ie taoq nyocok pantes yaq roahan inaq amaq papuq baloq. Enget-enget roahan inaq amaq papuq baloq, enget-enget arwah-arwah papuq baloq. Kembe, ie beleq laloq pahale. Ya. Sai-sai roah isiq teloq sekeq mangkin semaken roah isiq teloq 700 teloq. Allahu Akbar. Nih. Sekeq teloq yat sedekahan leq bulan mangkin niki semaken besedekah isiq 700 teloq, pire terai jarin 700 teloq. Allahu Akbar. Nih. Sepiring nasi yat besedekah mangkin semaken besedekah isiq 700 piring nasi. Ya Allah. Nih. 1.000 kepeng mangkin siq besedekah semaken besedekah siq 700.000 kepeng leq duah bulan Sya'ban. Luar biasa. Alhamdulillah. Araq beberapa amalan saq sangat mulia leq bulan Sya'ban, Bapak Ibu. Bareh tejelasan siq beliau-beliau. Ndeq tiang kebe maraq sekeq doang bace selawat, solah laloq leq bulan Sya'ban. No. Jangke Nabi bemanik. Nah, ni base Nabi, sendeqman tanya jawab juluq. Aran jaq ndaraq kance ngaji mangkin, kacaq-kacaq dan ngaji. Saq pertame base Nabi masalah selawat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Taala piaq, ape mun piaq siq Neneq? Nggih. Kokoh mun piaq siq Allah Taala atau telage beleq embung. Mbe ton piaq embung no siq Allah Taala, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun piaq embung niki siq Allah Taala, Bapak Ibu, to leq bawaq aras taoqn. Mbeh jage taoq aran aras. Wah, melalo ibu-ibu? Nih, padet nomor nojaq. Nah, mudah-mudahan saq tenaungi lemaq siq aras Allah Taala. Amin ya rabbal. Nah, sai-sai mele tenaungi siq aras Allah Taala, jaq girang-girang besedekah jok Tuan Guru. No. Girang-girang besedekah jok Tuan Guru Nuruddin Syah. Nah, pokok lamun besedekah jok Tuan Guru, Tuan Guru jaq tenaungi masih aras. Pelit-pelit jok Tuan Guru jaq to sedih-sedih emper-emper tenat toloq lemaq to surge. Nah, moq kokoh samun piaq isiq Allah Taala leq bawaq aras niki, Bapak Ibu, nggih. Demen wah jari piaq siq Neneq kokoh seno, moq mun piaq malaikat. Napi mun piaq? Malaikat. Nah, dengah-dengah cerite engke ni laun sili engke laun. Ndeq kebem teloq bareh. Demen wah piaq, ni no kanak ni kanak, kanak-kanak pondok kanak ni. Demen wah piaq malaikat siq Neneq mun ceritaan kebeleqn malaikat no siq Rasulullah sallam, kebeleq malaikat no nike imen saq setoeq to leq taon tewoq jelo taoqn. Imen saq setoeq to leq taon serep jelo taoqn. Ulun ento bawaq kokoh niki taoqn, leq bawaq aras Allah Taala taoq ulun. Naen ento leq dasar gumi saq kepitu rampih taoq naen, berembe kebeleq jarin malaikat seno. Allahu Akbar. Nah, moq malaikat niki, Bapak Ibu, temanikan siq Allah Taala, "Nemproh te dalem embung tie," manik Allah Taala. Mun nemproh malaikat no terus, nemproh malaikat seno jok dalem embung. Wah saq nemproh malaikat no moq, "Tes," manik Allah Taala, "sugul." Baru kebeleqn malaikat niki, Allahu Akbar. Moq kire-kire berembe kelueq aiq yaq ente jauq isiq malaikat niki saq meno laloq kebeleq kebelon. Moq malik pikir malik berembe kebeleqn kokoh no jarinan. Berembe kebeleqn embung no jarin. Sengan malaikat niki imen saq setoeq to leq taon tewoq jelo, imen saq setoeq taoq serep jel. Mun palang imen, mun menontanan. Terus ulun to leq bawaq aras, naen leq bawaq dunie saq kepitu rampih. Moq ie lalo nyelam jok dalem telage seno. Demen wah nyelam to dalem telage, mebanik Allah Taala, "Tuis," manik Allah Taala, "tuis." Wah saq tuis niki moq kerap awak, manik Neneq jok malaikat niki, mun bekerap no, basaq kan? Ye basaq malaikat niki berembe jage kebeleq ulun, ya Allah. Nggih. Nano. Bekerap, manakala tale adim kering awak, mun bekerap malaikat niki Bapak Ibu, jelas lemen wah bekerap, mau apa teri? Aiq, aiq saq makat ileq awak, ileq ulun, ileq selapuq kabeh. Nah, moq mun piaq malaikat malik siq Neneq ileq aiq-aiq saq teriq, saq netes, saq tejauq isiq awak malaikat saq meno kebeleqan baruq. No. Moq yan kembe malaikat seno tepiaq, demen wah jari moq nden tadaq, nderaq dengan taon, nderaq dengan wikan kelueqin manik Nabi sallallahu alaihi wasallam selain siq Neneq. Kelueq malaikat, nggih, saq tepiaq isiq Allah Taala, ndaraq dengan wikan selain siq Allah Taala, isiq lueq. Kemben, isiq lueq lalu aiq saq bau taek isiq malaikat semeno kebeleq kan? Lalu malaikat-malaikat seno temanikan siq Allah Taala. Be, nani malaikat-malaikat saq aku doang taon kelueqin. Saq muk piaq, muk ciptaan, eleq kelueq aiq saq tetesan aiq saq bau isiq awak malaikat saq paling beleqin baruq muk piaq tie manik Allah Taala. Mo nani aku, yaq perintah tugas semesekeq. Merang Tuhan kaji unin malaikat serembak. Napi tugas Tuhan kaji? Beristighfar, nunas ampun juk aku. Untuk sai? Unin malaikat seno, untuk panjak-panjak kaku saq muk pedait kace bulan Syaban, muk bace selawat juk Nabi kaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Jangke jelo kiamat lemaq manik Allah Taala. Enggak tugas sem kamu selapuq meni manik Neneq. Beristighfar juk aku, nunas ampun juk aku, muk untuk dengan-dengan saq beselawat juk Nabi Muhammad, eleq bulan Syaban. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Angkaq baruq la ilaha illallah. Seger idap tebacaan selawat isiq ibu baruq la ilaha illallah, nih. Muk paran jaq tukang menyanyi saq tu, anu, berejulat nu baruq kecil malu. Solah unin, nih. Nano cigah disiq ini. Burung telah lalu merampek isiq. No, nggih. Itu pahala fadilah dengan saq baca selawat eleq bulan mangkin juk Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Mudah-mudahan saq tetep ye bae teteq mangkin nggih. Ye bae korem-korem. Dakaq-dakaq ndeq sekadu mik ngorem bae mesaq atau ober-aber selawat seno beli lalu pahala Bapak Ibu nggih. Sehingga mudah-mudahan saq girang-girang pada beselawat eleq bulan Syaban. Amin ya rabbal. Nah, muk tiang jaq, nggih, yaq jawab pertanyaan julu, sendeq mati can pengajian siq beliau-beliau. Kacen due ngaji mangkin, pada setengah jam deh, lebih. Pertanyaan demi pertanyaan masuk, juk tiang pelungguh sami, perlu tiang pelungguh sami jawab nih. Pertanyaan saq pertame, la ilaha illallah, luar biasa pertanyaan nih. Napi unin nih? Nunasan Al Mukarram Tuan Guru. Nggih. Tiang jelo gabah. Nah, jelo gabah warnane lain ni. La ilaha illallah. Jelo gabah sangke araq sekitar 5-6 ton bedoe gabah. Alhamdulillah, wah entek zakat kelueq gabah. Sekian kelueq niki jangke mingguan jelo Tuan Guru. Mau terus nani. Nek jelo Jumat, lalok bejumat. Oh, nini. Lalu Jumat. Tuan Kandar ngipi pegawean ni jaruan ya, meni-meni pertanyaan ya aneh. Sehingga ni paling lebih gabah nanti. Jelo Jumat, gabah muk sawur sinat, tu ileq teras, tu ileq sedi rurung macam taoq sawur sinat. Jelo Jumat, nani ni wak jelo jaga seminggu karing taq karung kan. Muk tiba-tiba jelo Jumat, imam meno bae lo laloq entan bebeke sembahyang. La ilaha illallah. Imam sembahyang bejumat bila laloq entan beke sembah. Tiang ngomong sindir si mula nak manusia saq beketuan ni jan. Padahal lui muk gonteng tais yang petehah ke sekali mbok. Tumben seumur irup bejumat no nike jelo sawi beayat isi alha jadi ayat ke. Alhakumut takasur hatta zulmuk taon sehingga saq Tuan Kandar lalu gabah nak basaq. La ilaha illallah. Mau mangkin ni pertanyaan, mau berembe ni baung ke ndeq yaq rarat aku, ndeq yaq turut imam no berjumat. Oh ni nane. Yaq mufarakoh, yaq lalu baoq gah. La ilaha illallah, luar biasa ni jaq. Peranganan gabah daripada sembahyang bejum. Ndeq nak ke Tuan Kandar dengan ni sai jaga ni badeq ni. Pokok selalu lueq gabah wah. Nah. Nah, basen ulama Bapak Ibu jamaah senamian, nggih. Kanggo dengan mufarakoh dakan saq sembahyang bejumat. Nggih. Kanggo laguq dengan ala alasan. Araq lime hukum mufarakoh leq sembahyang. Araq haram hukum mufarakoh, araq wajib hukum mufarakoh, araq sunat hukum mufarakoh, araq makruh hukum mufarakoh, araq boleh hukum mufarakoh. No. Kelueq ndeq. Mbe jakenan mufaraqah laguq tie bepisah kance, engkah turut imam. Salah sekeq entaot kanggo mufaraqah kance imam mun araq hajat semendesak. Mbe contoh, maraq model habaru. Ndeq. Nani yat ngorem baik kedeng tu leq murin imam saq mero kebelo ayat eno, parit 5 ton yan basaq. Muq kelelah gaweq tutuq wah. Demen muah mauq serekaat, demen wah Allahu Akbar, basen taek leq rekaat saq pertame. Jok kedue, mesaq amte Haji Nuruddin Salim bejumat, kepilu-pilu ayat, maku jaq lalo oleq, lalo jelo gabah basah mot. Teteq tais mesaq terus, ruku sujud ngoyang lanjutan mesaq, bace Fatihah. Mau assalamualaikum, assalamualaikum, mau ber, lalo baoq kanggo mufaraqah lamun araq hajat, maraq model saq baruq, dakaqn jelo Jumat. Dengan syarat lamun leq jelo Jumat, adin tuah mauq serekaat berjamaah kance, niki bapak-bapak. Lamun ndeqman mauq serekaat, jaq haram hukum mufaraqah jelo Jumat. Berembe lamun selenah sile jelo Jumat? Lamun selenah jelo Jumat jelas sing anu kanggo doang, lam ndeq wajib berjamaah, berjamaah. No. Belo lalo imam. Ayat pertame mun sabbahas mun bace, ndeq. Ngorem beteteqan, ite sementare sakit jengkun te. Ane korem, Bapak Imam te aku jaq mesaq ngorem siq inna a'tainakal kautsar base. Adeq no mesaqan nyonjot, nggih. Nah, niki hukum mufaraqah, nggih. Araq wajib hukum mufaraqah, piran tat wajib hukum mufaraqah, lamun dait imam salaq entanan. Mbe ruen salaq entan imam? Nggih. Imam taek jok rekaat kelime, leq sembahyang Zohor. Mase maturut nah. Adeq ento nyor mesaqan ie, mu tegur ndeqn mele, belusur kedeng. Malah cerite no kan ndeqn mele tetegur. Sengaq saq jari tegur, haq kance ndeqn bekewaqan. Wah lime rekaat, wah empat rekaat ni sembahyang Zohor. Subhanallah, ni melek mbe godek, ni nangen nah. Aran jari bekewaqan dengan ni. Eleq oneq memang wah bermasalah cerite. Nah, care laeq dengan cerite kan. Care laeq cerite ni. Aran jaq dilah laeq kenyong-kenyong kan. Ndeqn araq dilah maraq mangkin tan tenang. Sehingge antare imam kance makmum kadang-kadang ndeqn naon. Hai imam, hai mak. Nah, mau cerite niki imam meno maun aranan. Maun aran ni, ye aran imam. Ye aran makmum. Makmum aran maun. Moq, ndeq, saq jari imam ni, amin aranan. Ndeq. Imam naran amin, makmum naran maun. Hah, kamat. Ndeq, kamat. Ndeq tegitaq dengan care laeq kan, mengurem, wah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Nah, Fatihah juluq. Ndeq. Fatihah juluq, lupaq, ndeq. Bace Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Oh, nini imam. Hai aran imam baruq. Amin. Mau gemes kebae kene amin aku. Aman. Oh, ninan. Ndeqn mele kene taloq ate laloq nah sebut aran musuh, mau paran ndeqn tie jari imam. Ninan. Mau ie kalau gemes sebut nani aman. No ni, ndeq kene amin. Kemai angen, mun taon aku jari imam. Mun ndeq gemes sebut aran, ape jari surat kaku adeq saq ndeq gemes sebut nie, ninan. Ara'aita, wah ni maun kan? Ara'aital ladzi sampai fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'in. Ninan. Ndeq mele kene gemes sebut aran. Nah, nah. Wa yamna'unal ma'in, ninan. Engkah kemenuntang kanak pondok laun. Ya Allah, ye lengeq laloq dengan de bekewaqan jangke bau sin rubah Al-Qur'an. Maun mun piaq jari ma'in, taloq ate laloq nah sebut aran maun eno, nggih. Nah, mun tetegur ni subhanallah, unin maun, ndeq gemes, unin los celinit taek, wajib mufaraqah, ite saq jari makmum, wajib mufaraqah. Nah, sunat mufaraqah piran? Lamun taon sunat mufaraqah, mun dait imam nu kurang cocok, kurang jelas, nggih. Kurang pas jari imam. Nggih. Mbe misal, ternyate makan-makan mo imam nu, imam saq kurang pas, nggih. Baut sunat belian pahalet mufaraqah ite tu, nggih. Amun paran jain paseh laloq jari ma, makan-makan mo ghairil magha nenan. Araq kesah nu kan? Nek. Araq kesah tu dengan bat taon tu bat. Bat taon ni. Apa basen tuan guru? Ndeq sah dengan jari imam lamun ndeq paseh-paseh uni nana. Mo terus ni nani, ye toaq mo nyeregeh mele mesaq doang jari imam ceriten. Tu bagian bat taon. Ndeq. Bat-batan wah sekediq ndeq na deket-deket masjid ijtihad tu lanjut taon. Mele mesaq doang jari imam. Ndeq men ngeropok kunin mik usah celinit nie juk julun jelok. Muana saq paseh laloq apa bacaan niki? Nggih. Ndeqn paseh bacaan laguq gawen tepiaq jari imam, pertame nanu toaq cerite. Saq kedue anu sugih. Lamun mande piaq jari imam nani burut tebing berutang. Terpakse tepiaq jari imam. Basen tuan guru, ndeq sah Fatihah lamun ndeq paseh jari imam. Mun ie mun paksa diriq paseh-paseh, padahal ndeqn paseh. Padahal ndeqn paseh. Laguq aran jaq anu belok dengan toaq laeq dengan. Papa saq ghairil maghdubi alaihim walad. Ponenan. Mun aut ni, walad no, mun aut nani. Aran jaq gengsi laloq enteparan ndeq paseh. Tu taon, tu bat taon. Ndeq enti montong pokokne. Ghairil maghdubi alaihim walad. Onen, mun aut dan kan ndeq kanggo berkolah-kolah walad dengan kan. Mun paksa diriq gengsi laloq ndeq teparan sah jari imam. Walad. Ponin, mun aut, mo taek, baco teni juk atas, cerite. Taek tolang belung, ngeropok, kakak, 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 rebaq cerite, kan. Imam lah, imam rebaq. Berembe nande rebaq dengan linin di menteri ini, oh, kesandak isi tolang baco, tenenu tu atas. Walau ponin angkaq munin teri-teri. Rebaq terus cerite. Rebaq-rebaq no paleng, tejauq jok puskesmas. Tejauq jok puskesmas. Datang tu teperiksa. Ah, darahnya bagus, normal. Tensinya bagus, normal. Ndeq naraq sakit ni, laguq dengan. Aran jaq dot no di menteri. Tu atas taon kan. Cerite kesah ni mau datang dokter sekeq. Ah, kalian ini ndak paham. Ni taon ni. Ternyata ini kan ni belungnya ini naik ini tolang belungnya. Apa bahasa Indonesia tolang belung ni? Tolang baco tu aneh. Nih. Mau ribut makmum tilik muri nan jaq mati wah Pak Imam ni. Araq sekeq jaq poret temile mesaq mendang jari imam ni. Pojoh ente ni sekeq, sekeq jaq susah dengan hai jari imam nani, araq sekeq jaq naq gamaq ndeq wah susah hai jari imam, laguq hai leq taq berutang ni sekeq ni. Ingaq taq berutang meno mati nani makake ni. Pak Ustaz ni akhir terurut belung, Bapak set, itu lalu molin, none nana. Mo makmum-makmum saq to masjid taon kene tol, mo to puskesmas kene limo. Amin. None, to mo, apa rano? To puskesmas taon kene a. Ini saya sampai meno lawan. Nah, momen meno model imam wala do. Dol, none jaq sunat mufaraqah, beleqan pahale mufaraqah. Girang salaq no, eleq roq taon girang salaq, eleq imam-imam muk dengah-dengah separuh. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla latarawun no ni, latarawun, lataro, ndeq kene latara, latarawunnal jahim, tsumma latarawunnaha, latara. Ndara bae ro atas ra, ro atas ro, lataro. Nih, nah niki Bapak Ibu. Sehingga onyaq-onyaq, ye taoq sunat mufaraqah lamun dait imam ndeq solah bacaan. Baruq ndeq naon dengan kan? Mare-mare tilik muri maka-maka mo latarawunnal jahima tsumma latarawunnal harim uninen. Nih, atau jaq mufaraqah sunat. Nah, saq terakhir Bapak Ibu jamaah senamian, napi basen pertanyaan niki? Nggih. Mbe alaing kaq bezakat saq paling solah? No. Kemana saya berzakat paling afdol, paling solah, paling beleq paha? Ndaraq lainan siq Tuan Guru Nurdin Salim jaq. Sama ni meni ni ampun jawab-jawab ni jaq. Enggak, no paling afdol jaq Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin sa. Mesaq jadi Tuan Guru tilajut dengan. Aing Tuan Guru Rasanjani, ndeq nilai aja telen. Ndeq. Tuan Guru Ayahanda Umar Soleh, ndeq leq Lajo Telen. Tuan Guru Nurdin Salim leq lah. Paling afdal lait besedekah jaq Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Sah. La ilaha illallah, mesaqan mele tengerodok. Ambe joraq no jaq baruq. Paling afdal lait bezakat, Bapak Ibu, ndeq keluarge terdekat saq ndeq wajib nafkahi. Baruq jaq bejoraq niki, nggih. Paling afdal lait bezakat, keluarge terdekat, keluarge saq paling rapet laguq ndeq wajib nafkahi. Ndeq mbe yen semeton tah. Ndeq, semeton tah. Sai endah anak tah. Baun anak tah. Laguq saq wah engkah nafkahi. Nggih. Misal mangkin inaq tuan ke. Inaq tuan bezakat jok odah baun atau ndeq? Baun. Laguq lamun odah jelang, laguq odah paling lueq pare nenie. Ndeq, ndeq bau. Hai endah tiang yaq bezakat jok ayah misal. Bau niki paling afdal, paling beleq pahale. Ipar dait besedekah paling beleq pahale. Ndeq. Mentoaq berembe, baru juk mentoaq masih bezakat juk mentoaq. Sengaq mentoaq ndeq wajib ite rungun. Silaq wajib menafkahi mentoaq, ndeq wajib. Maka zakat saq paling afdal sesuai base Nabi waktu tetunasin Siti Aisyah laeq, "Ya Rasulullah," basen Siti Aisyah, "mbe leq kaq besedekah saq paling beleq pahale?" Nggih. Lain besedekah saq paling beleq pahale jaq keluarge saq paling rapet dan base. Ulama mengkias kalimat itu dengan zakat. Zakat pun masih meno. Sengaq kembe lamun bezakat jok keluarge terdekat, mbet mauq pahale jalan bezakat, mbet mauq pahale jalan beng nafkah seno. Sengaq semeton, sengaq keluarge ente. Nggih, laguq engat keluarge-keluarge saq ndeq wajib nafkahi. Maraq baruq, tiang ndeq wajib runguq ayah, bedoen kepeng benang atau bedoen semame dengan, tiang ndeq wajib runguq cin, bedoen semame, semame jari runguq. Nah, laguq dia adalah saudara kandung, saudari kandung saya. Maka kepada dia yang paling beleq bau pahale bezakat, ya. Nggih, lamun berhak nerima. Nggih. Terus saq kedue sai? Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Sah. Ni jaq tetu ni, ndeq bejoraq nani jaq. Kedue adalah para alim ulama, sai jaq, nggih, sai jaq terserah pelungguh, sai-sai. Yang penting ndeq dengan saq jari pimpinan pondok pesantren, majelis taklim, jari pimpinan madrasah, saq berjuang jihad fisabilil. Anu. Nah, niki lait bezakat saq paling beleq pahale.